ХӀара массеран, хӀара цхьа бала бу, кхин бала бац боху, Дала мукъ лахь. Дела элча, устаз, оренаш, орцах а бо, Дала мукъ лахь, хӀара хӀинца догӀу, тахана дуьххьара де а ду, хӀара де Дала баьрчче а дойла. Салам алейкум. Салам алейкум. الله أكبر! الله أكبر! جوهر! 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 Первый журналист. Дукха гӀело. ХӀай Дала Ӏалаш ве, Жовхар. О, биг. ХӀай Ӏалаш ве. Байракх елла кхокхун. Бо массара вай беш. Дела. Суна бала бац, хьо хила езаш ма яра иза, хила, со кхин хила езаш ма ву. Молодец, Къазман, дела. О, Лейла, бецигар, яла ма яц. Лейла, Къазман, давай. И что, со положение? Я хочу вон за, дела. Жовхар, Жовхар, Жовхар. Жовхар! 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 Шамил! Амин. Блокпост яц, заслон лаьцна. Хо тӀехь ду дӀадоьлхуш. Автомат лаьцна. И автомат йичи, Дела дӀа дац, он хотел нам показать, мы разбежимся. Нет, он, через их заслон провести в дом. Вывод декъи али. Вывод декъи. Хьадалаш ма буьйса. Совнах де кума дац. Вывод декъи. Катиза дамайдла. Хьадала, хьадала, Билара. Хьадала. Хазма. Марадёж, аш адамаш яц, марадёж. Дати! О, дати! Марха ду, хьажа хьай! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!